alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Hujjatul Islam Al-Imam Ghazali rahimahullahu taala. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini pengajian yang barakah, yang mana daripadanya kita mendapatkan anugerah daripada Allah. Mudah-mudahan dengannya Allah mengampunkan segala dosa dan mengabulkan segala hajat, dan menjadikan kita di antara hamba-hamba-Nya bertakwa dan diselamatkan daripada segala bala, musibah, azab di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan cinta kepada Allah dan cinta kepada Nabi SAW. Amin ya rabbal alamin. Maka hari ini insya-Allah kita akan masuk kepada bab yang kedua daripada Kitabul Ilm, yang mana Al-Imam Ghazali akan membicarakan tentang apakah ilmu fardu ain dan apakah ilmu fardu kifayah. Sebelum ini kita membicarakan berkenaan dengan kepentingan beberapa jenis ilmu yang bersangkut paut dengan agama dan juga bersangkut paut dengan pekerjaan. Kita membicarakan sebahagian ini ilmu adalah fardu ain, sebahagian ilmu adalah fardu kifayah. Jadi sebelum kita baca ini, kita nak kena faham ini istilah dahulu. Bila kita mengatakan fardu ain, ini maksudnya diwajibkan atas tiap-tiap individu. Perkataan ain yang dalam bahasa Arab ini maksudnya sesuatu. Jadi bila kita mengatakan fardu ain, maksudnya tiap-tiap individu yang muslim wajib ini ke atasnya. Manakala fardu kifayah, dia merupakan kewajiban atas masyarakat. Kalau ada orang yang melaksanakannya dengan syarat-syaratnya, maka kewajipan itu terangkat. Jadi ini beza di antara fardu ain dengan fardu kifayah. Maka beliau mengatakan fihi wa fihi bayanu ma huwa fardu ainin wa ma huwa fardu kifayah, wa bayanu anna mawqi' al-kalami wal fiqhi min ilmi ad-din ila ayyi haddin huwa wa tafdilu ilmi al-akhirah. Jadi beliau mengatakan kami akan menerangkan perbezaan di antara fardu ain dengan fardu kifayah, dan bagaimana kita nak memahami kedudukan ilmu fiqh dan juga ilmu kalam dalam lingkungan ini. Maka beliau mengatakan bayanul ilmi alladhi huwa fardu ain. Sekarang beliau akan terangkan keterangan bagi ilmu yang fardu ain. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni beliau memulakan dengan mendatangkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi bersabda talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, yakni mempelajari ilmu itu adalah wajib bagi tiap-tiap orang Islam. Maka Al-Imam Ghazali mendalilkan dengan hadis ini, yakni tiap-tiap individu ini adalah menunjukkan fardu ain. Tiap-tiap ini orang Islam wajib ini mempelajari atas tiap-tiap ini orang Islam, termasuk lelaki dan wanita. Wa qala aidan sallallahu alaihi wasallam utlubul ilma walau bisin, yakni sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, carilah ilmu walaupun di negeri China. Walaupun sebahagian ulama kita mengatakan inilah hadis yang dhaif, tetapi hadis ini yang dhaif kalau kita mengikut ini kepada kaedah dalam fadail a'mal, dibolehkan kita meriwayatkannya. Dibolehkan kita meriwayatkannya. Ini menunjukkan kelebihan mencari ini ilmu walaupun di negeri yang jauh. Yani As-Sin dalam bahasa Arab ini maksudnya China. Dan Nabi SAW mengatakan utlubul ilma walau bisin, yani walaupun tempat ini yang jauh. Maka mencari ini ilmu ini adalah daripada jenis ibadah. Waqtalafan nasu fil ilmi alladhi huwa fardun ala kulli muslim. Lepas itu Imam Ghazali mengatakan ada khilaf berkenaan dengan apakah ilmu fardu ain yang diwajibkan atas tiap-tiap orang Islam. Fatafarraqu fihi aktsaru min 20 firqah. Jadi dia mengatakan ada 20 pendapat, masya-Allah. 20 yakni pendapat ataupun golongan yang membahaskan tentang masalah ini. Wala nutilu binaqli tafsil, dia mengatakan kami tidak akan memanjangkan tafsil. Ini kami tidak akan mendatangkan dalam kitab ini semua bahas. Walakin hasiluhu anna kulla fariqin nazala al-wujub
'ala al-ilmi alladhi huwa bisadadihi. Tapi bagi tiap-tiap kumpulan, Imam Razali mengatakan, bila mereka mengatakan kewajipan yang utama, biasanya mereka akan memberikan kedepanan kepada ilmu yang mereka berada di dalamnya. Dia akan memberikan misal. Seperti apa? Dia mengatakan faqala al-mutakallimun. Berkata ulama kalam. Mutakallimun di sini maksudnya ulama dalam ilmu kalam. Ilmu kalam ni maksudnya ilmu akidah. Ilmu kalam maksudnya akidah. Kita biasa kalau kat sini kita panggil ilmu tauhid. Sebenarnya dia ada perkara yang sama, cuma nama berbeza. Kadang-kadang jenis ilmu ini dia sama tapi nama berbeza. Sebagai misal, kita dalam ilmu tauhid kita ada perkataan akidah. Kalau orang menanyakan kepada kita apa beza akidah dengan tauhid, kita mengatakan sama, dia ada perkara yang sama, cuma beza dalam segi lafaz. Ada sebagian ulama mereka lebih suka menggunakan perkataan tauhid sebab asal daripada perkataan wahada yuwahidu tauhidan, yakni menyucikan Allah Subhanahu wa taala daripada apa kita mengatakan sekutu. Sebagian dari ulama menggunakan istilah ilmu kalam sebab terkenal zaman dahulu debat ini tentang kalam Allah. Jadi ia dikenali ini sebagai ilmu kalam. Sebagian dari ulama menggunakan istilah usuluddin, asas bagi agama. Sebab kepercayaan kepada Allah merupakan asas agama Islam. Satu orang kalau tak percaya kepada Allah, maka tidak ada agama ini baginya, walaupun dia salat dan puasa. Sebagian dari ulama yang lain mereka mengatakan kita ada tauhid, kita ada akidah, usuluddin dan kalam, ni empat nama. Jadi bila ulama kita mengatakan mutakallimun, maksudnya adalah ulama ilmu kalam. Mereka dikenali sebagai mutakallimun. Maka Imam Razali mengatakan faqala al-mutakallimun huwa ilmul kalam. Yani ulama ilmu kalam mengatakan kewajipan yang fardu ain adalah ilmu kalam itu sendiri. Sebab ini mereka khusus ini dalam ilmu ini. Jadi Al-Imam Razali mengatakan kebiasaannya mereka-mereka yang khusus kepada satu ilmu akan membicarakan tentang kewajipannya sebagai kewajipan yang utama. Jadi kalau kita tanya ulama kalam, apakah ilmu yang paling penting, yang wajib atas setiap orang Islam, mereka mengatakan dia adalah ilmu kalam. Ini adalah yang pertama. Apa sebabnya mereka mengatakan ilmu kalam? Dia mengatakan izbihi yudraku tauhidu wa yu'lamu bihi dzatullahi subhanahu. Yani dengan ilmu kalam kita memahami tauhid. Kita memahami bagaimana kita nak mengesahkan Allah. Apakah perkara-perkara yang wajib bagi Allah dan apakah perkara yang mustahil dan jaiz. Dan dengannya kita mengetahui tentang zat Allah, yakni hukum ahkam tentang zat Allah. Ini yang kita belajar dalam sifat salbiyah. Allah Subhanahu wa taala qiyamuhu bi nafsihi mukhalafatul lil hawadis. Ini kita mempelajari tentang zat. yakni Allah tidak sama dengan selainnya, Allah tidak berhajat kepada selainnya. Allah adalah satu dan tidak yakni berbilang dan sebagainya. Jadi ini adalah yang paling penting. Wa qala al-fuqaha, ulama fikih pula apa mereka mengatakan? Wa ilmul fiqh. Ulama fikih akan mengatakan ilmu fikih adalah ilmu yang fardu ain, yang ditekankan atas tiap-tiap individu muslim. Apa sebabnya? Dia mengatakan idbihi tu'raful ibadat wal halal wal haram. Dengan ilmu fikih kita akan memahami bagaimana nak melaksanakan ibadah dan dapat kita membezakan apa yang halal dan apa yang haram. Wa ma yahrumu minal muamalati wa ma yahil. Apa yang halal daripada jual beli dan muamalat dan apa yang tidak halal. Wa anu bihi ma yahtaju ilaihi al-ahad duna al-waqa'i nadirah. Dan manusia berhajat kepadanya melainkan kepada situasi-situasi yang tertentu. Wa qala al-mufassirun wal muhaddithun. Manakala ulama tafsir dengan ulama hadis, mufassirun dan muhaddithun, apa mereka mengatakan? Mereka mengatakan fardu ain huwa ilmu al-kitab wa sunnah. Yani wajib kita mempelajari ilmu tentang Al-Quran dan ilmu tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idh bihi ma yatawassalu ila al-ulumi kulliha. Sebab dengan Quran dengan sunnah manusia akan sampai kepada semua jenis ilmu.
Wa qala al-mutasawwifah, ulama sufi pula, apa mereka mengatakan? Yani kalau mereka ditanya apakah ini fardu ain yang penting, maka ulama-ulama mutasawwifah ini kita lihat Al-Imam Ghazali menggunakan istilah mutasawwifah. Yani asal perkataan mutasawwifah daripada perkataan tasawwafa. Kita ada pepatah Imam Malik yang masyhur. Imam Malik, yani beliau ini mengatakan man tasawwafa, ini maksudnya barang siapa yang bertasawuf. Jadi asal perkataan tasawuf ini daripada perkataan tasawwafa. Dan berkenaan dengan asal makna tasawwafa, yakni dia balik ini kepada perkataan safa. Safa ini dalam bahasa Arab yakni sesuatu yang telah menjadi suci. Jadi ilmu tasawuf adalah ilmu yang mengajarkan kepada kita prinsip-prinsip mensucikan hati. Yani prinsip-prinsip ini yang mana dengannya kita dapat mensucikan hati daripada segala penyakit hati dan mendatangkan akhlak Nabi SAW. Ini adalah daripada definisi yang disebut oleh pengarang Kharidah Bahiyah dalam syarah. Sebagian dari ulama mereka mengatakan seorang yang sufi adalah man safa qalbuhu. Yani lepas tu kita ada istilah sufi pula. Jadi tasawuf ini adalah ilmu yang mana dengannya kita dapat mensucikan diri. Orang yang mensucikan diri ni, Masya Allah, terkenal ini kepada sufi. Jadi siapa ini sufi? Sufi ini maksudnya satu orang yang hatinya bersih daripada segala sifat mazmumah, dan dia mempunyai sifat-sifat mahmudah. Itu sebab sebagian dari ulama kita, mereka mengatakan saya bukan sufi. Tapi bukan maksudnya mereka mengatakan mereka bukan sufi, maksudnya mereka tak suka yakni ilmu tasawuf. Tetapi maksudnya adalah belum lagi sampai. Yakni sufi ni perkataan yang besar. Kalau kita mengatakan alhamdulillah hari ini hati saya sudah jadi suci. Wah, ini perkara yang luar biasa ini. Yakni kalau satu orang yang mendakwa, dia mengatakan hati saya telah menjadi suci. Macam mana kita nak tahu? Jadi inilah perkataan berat. Biasanya orang tak mengatakan perkara seperti ini. Hanya Allah yakni. Hanya Allah yang mengetahui. Jadi bila kita mengatakan fulan bin fulan sufi, maksudnya dia telah sampai kepada satu maqam dalam tasawuf yang dia telah mensucikan dirinya. Jadi perkataan sufi ini adalah perkataan yang mulia. Jadi bila kita mengatakan ulama sufi, kita harus faham ini istilah. Yakni maksudnya ini ulama zahir dan batin. Yani mereka ulama yang mementingkan hukum ahkam dan alim dalam kitab dan sunnah. Dalam masa yang sama juga mereka mensucikan diri mereka dan juga mengajarkan ke orang lain yang ini kepada penyucian hati, kepada tazkiyah. Sebab perkara ini adalah daripada ajaran Nabi SAW, daripada ajaran Al-Quran. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Nabi SAW mengajarkan kepada kita tazkiyah. Yani bukan saja ilmu Quran, bukan saja yani ilmu sunnah, tetapi tazkiyah. Dan tazkiyah ini kita bukan boleh dapat hanya dengan kita baca kitab. Boleh? Masya Allah, kalau tazkiyah kita dapat, boleh sucikan diri kita hanya dengan baca kitab, mudah, tidak ada masalah. Tetapi yang ini susah. Yang ini dia memerlukan kepada mujahadah. Kita nak kena mengamalkan syariah. Kita mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah zahir dan batin, meninggalkan apa yang diharamkan oleh Allah zahir dan batin, mengikut jejak langkah Nabi SAW pada tiap-tiap perkara. Ingat kepada Allah yang ini pada tiap-tiap masa, maka Allah yang ini akan naikkan darajat. Lebih banyak kita beramal dengan ikhlas, maka Allah menaikkan darajat. Maka dengannya Allah mensucikan hati, maka manusia mendapatkan kedekatan kepada Allah sehingga sampai kepada maqam ihsan. Nabi SAW mengatakan al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ini adalah maqam, bukan senang. Bukan satu orang yang baca 10 kitab ini terus dari maqam ihsan. Dia tidak begitu. Tapi dia memerlukan kepada amal, dia memerlukan kepada ilmu dan amal, dan memerlukan kepada ikhlas. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufiq. Jadi Al-Imam Ghazali mengatakan qala al-mutasawwifah, berkata yakni ulama-ulama sufi. Jadi ulama sufi ini ialah yakni ulama yang besar, ulama yakni yang merangkumi yakni ilmu zahir dan juga ilmu batin. Apa mereka mengatakan? Mereka mengatakan al-muradu bihi hadzal ilm.
Ulama sufi yang mengatakan yang dimaksudkan dengan hadis Nabi SAW, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, hadzal ilm. Yani ilmu apa? Ilmu mensucikan diri, ilmu tazkiyah. Ulama sufi mereka mementingkan bagaimana yang kita nak mensucikan, bagaimana kita nak mensucikan diri. Al-Imam Syafi'i dalam sebuah kisah, beliau duduk dengan orang sufi 1 tahun. Ini ceritanya. Ini Al-Imam Syafi'i, beliau nak mempelajari ini tentang cara menyucikan diri. Maka dia duduk dengan mutasawwifah pada zamannya. Dan apabila dia pulang ini, dia mengatakan, aku telah mempelajari beberapa perkara. Salah satu daripadanya, Al-Imam Syafi'i mengatakan, apa yang aku belajar daripada mereka adalah al-waqtu kas-sayf. Waktu itu seperti pedang. Illam taqta' bihi yaqta'ka. Kalau kamu tidak memotong dengannya, maka ditakuti kamu dipotong dengannya. Yang maksudnya di sini adalah daripada ajaran yang tasawuf adalah time management, yang kepentingan masa. Sebab ulama-ulama kita yang ni, seperti Imam Razali misalnya dalam kitab Bidayatul Hidayah, beliau mengatakan barang siapa yang tidak dapat mengaturkan masanya, maka banyak masanya akan terbuang. Jadi dalam kitab Bidayatul Hidayah dia buat ini timetable bagi kita. Boleh bangun tidur buat apa, bila terbit matahari buat apa dan sebagainya. Jadi daripada ajaran penting dalam jalan kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah bagaimana kita dapat uruskan masa kita. Sebab tiap-tiap masa itulah nikmat daripada Allah, peluang. Allah masih memberikan kepada kita kehidupan. Sebab masa yang berlalu tidak akan dapat kembali. Tiap-tiap saat yang berlalu kita tak dapat balik. Jadi tidak ada perkara yang dapat membeli masa. Sebab masa ini harganya sangat mahal, tidak dapat dibeli dengan wang. Kalau kita dapat beli dengan wang, Masya Allah. Satu orang misalnya dia beli 10 tahun, dia mengatakan, saya nak belilah masa balik. Maksudnya kalau saya sekarang yang di umur 50 tahun, saya nak beli lagi 10 tahun. Terus jadi 40 tahun. Jadi dia 50 tahun, dia beli masa 10 tahun, jadi 40 tahun. Masya Allah, orang akan usahakan yang ini untuk mendapatkannya. Boleh hidup yang selama-lamanya, hidup yang sentiasa yang muda, forever young. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, walan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Yani apabila ajal manusia telah sampai, maka dia akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Dari beliau mengatakan qala al-mutasawwifah, yang dimaksudkan adalah ilmu ini, yakni ilmu tazkiyah. Faqala ba'duhum, sebahagian daripada mereka mengatakan, huwa ilmul 'abdi bihalihi wa maqamihi min Allah 'azza wa jalla. Sebahagian daripada ulama tasawuf ini mengatakan dia adalah ilmu yang mengajarkan kepada seseorang tentang hal keadaannya dengan Allah, dan betapa jauh dia daripada Allah ataupun betapa dekat ini kepada Allah. Sebahagian daripada mereka mengatakan itu adalah ilmu fardu ain, untuk mengetahui yang ini tentang keadaan yang ini diri, muhasabah. Wa qala ba'duhum wal ilmu bil ikhlas. Sebahagian daripada mereka mengatakan ilmu yang ini tentang ikhlas, bagaimana kita nak dapat tahu sama ada kita ikhlas ke tak ikhlas, bagaimana kita nak mendapatkan ikhlas, wa afatin nafs, dan kekurangan yang ada pada diri, wa tamyizu lammatil malak min lammatis syaitan, dan juga membezakan tentang khawatir, mana yang datang daripada syaitan, mana yang datang daripada malaikat. Ini adalah daripada ilmu fardu ain. Maka Al-Imam Razali memberikan beberapa misal ini. Nanti kita akan lihat bagaimana beliau merumuskannya. Tapi nampaknya masa ini pun tak banyak, bahas dia pun agak panjang sedikit. Jadi Imam Razali dia hanya memberikan beberapa misal daripada golongan ataupun kalangan yang ulama. Selepas itu yang ini dia akan merumuskan kita insya-Allah taala. Jadi kita tangguh yang ini sehingga minggu yang akan datang insya-Allah. Kita akan lihat yang ini apa yang akan beliau mengatakan. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik ila hadirat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
آمين يا الله آمين يا رحمن آمين يا رب. Ya. ربنا تقبل منا صلاتنا ودعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتب بصالحة أعمالنا وأجالنا يا الله يا كريم دعواهم يا ربانك لهم وتحيينا يا سلام آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Astagfirullah.